c'est bien lui, ça. Alors, on va avec le prochain invité, Vincent Collard. C'est un polyvalent, un artiste polyvalent. Oui, il a étudié la guitare classique, puis après, il a fait bref des tours du côté du théâtre. Là, je l'ai vu arriver à sa guitare d'ailleurs, la composition musicale, et puis après la pratique activement pendant une dizaine d'années auprès de la Société de musique contemporaine du Québec, où il était le premier compositeur en résidence. Voilà. Ok, tu es prêt, Vincent? Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Vincent Collard. Bonsoir. Le cycle de poèmes que je vais vous lire, tiré de mon recueil qui se cherche actuellement un éditeur, est une sorte de boucle construite sur un jeu formel, en fait, qui consiste à commencer chaque texte par les derniers mots du texte précédent. Le principe est celui d'un jeu télévisé des années 70 qui portait ce même titre, Le travail à la chaîne. C'est comme ça que s'intitule le cycle et le recueil. Voilà, j'ai toujours trouvé que les introductions, préfaces et autres mises en contexte étaient des exercices périssants d'ennui, alors je n'en dis pas davantage. T'aimer, c'est, chaque jour, convaincre. Un petit rêveur seul et nu, tremblant de froid et d'effroi, de combattre une armée de géants sournois, noircis, cyniques, niquelés et létaux. T'aimer, c'est aussi découvrir que ce petit rêveur nu peut vaincre quand tu n'es pas trop loin. Trop loin, trop seul, trop épuisé sur le sentier qui monte, il tombe. Ses genoux, son front dans la terre trop sèche. Plus rien que sa douleur aux muscles, sa faim, sa soif surtout, et son haleine aride, comme un espoir infime auquel répond, dans un souffle ténu, l'improbable parfum sauvage des framboises. Des framboises pleuvent et pleuvent encore. Sur les pare-brises, les essuie-glaces laissent des traînées sanguinolentes. Pavés des parvis, plumes des pigeons, écharpes des passants, panneaux publicitaires, tout se mouille, se souille, rougit. Même en haut, les nuages ont pris une inquiétante teinte rosée. Les égouts vont bientôt refluer, c'est certain. Une boue cramoisie montera le long des chevilles au rythme même de l'anxiété dans les poitrines. Mais ça aurait pu être pire. Des betteraves, par exemple. Ça te magane un essuie-glace, quelque chose de rare. Quelque chose de rare a surgi du néant de ma pauvre cervelle. Quelque chose comme une idée, ou plutôt l'image d'une idée. Enfin, l'image floue d'une idée, mais si floue au fond, qu'il pourrait bien s'agir de l'image d'autre chose. Rien en somme de si rare qu'il vaille la peine d'y consacrer cette chose vraiment rare, elle, mon attention. Attention à la marche. Et quand je dis marche, je parle de la marche du progrès. Et quand je dis progrès, je parle de ce qui vient juste avant le grès. Et quand je dis grès, je parle de la substance friable, inerte et grisâtre qui seule meublera le vide quand nous aurons détruit le reste. Et quand je dis le reste, je parle du résultat de l'addition. C'est pas vrai, non, c'est pas ça du tout, le résultat de l'addition, c'est la somme, j'ai sauté un paragraphe. Merci de me le rappeler. Quand je dis le reste, je parle des détails anodins et cruciaux qui font de nous ce que nous sommes. Et quand je dis somme, je parle du résultat de l'addition. Et quand je dis addition, je parle de l'ignorance qu'on ajoute à l'orgueil, de l'orgueil qu'on ajoute à l'habitude, et de l'habitude qu'on ajoute à la mauvaise foi. Et quand je dis foi, je dis crise. Et quand je dis crise, j'essaie peut-être, maladroitement, de conjuguer mon cri au subjonctif.
Et quand je dis subjonctif, je sens bien que déjà je commence à vous perdre, alors je m'arrête là. Je m'arrête là où l'autre veut passer. Je demande pardon si quelqu'un me bouscule. Je bois jusqu'à la lie le poison lent de la civilité. La peau nue de mon crâne frissonne quand s'y dépose l'ombre glaciale et damoclésienne du risque de déplaire. Malgré moi, malgré toute cette révolte sourde et muette emmaillotée dans les replis de ma docilité, malgré mes poings, mes pieds, mon front de plus en plus éraflé, meurtri, bleui, fendu, à force de coups vains et non moins redoublés sur les briques rugueuses des murailles de ma conformité. Je soulève obligeamment mes commissures lorsqu'il sied de sourire. Je consens des risettes aux requins cravatés. Je fais le clown, je fais le clone. Je donne la patte, je fais le beau, je fais le mort. Normal, me dit mon astrologue chinois, tu es chien. C'est bien vrai. J'en veux pour preuve ce réflexe atavique et bestial qui certains soirs me pousse irrésistiblement à compisser des poteaux dans ma ruelle. Dans ma ruelle, le regard qui veut monter se prend toujours les pieds dans l'inextricable enchevêtrement des fils de téléphone, des cordes à linge et des câbles électriques. Une araignée sans doute est tapie quelque part, prête à venir cueillir sa gigantesque proie. Cette nuit, alerté par un curieux vacarme, je sors sur mon balcon et je vois que c'est la guerre. Sur les flancs duveteux de nuages trop bas clignotent les reflets des incendies. L'air ambiant s'est chargé de fumée poussiéreuse. Au loin, des coups de feu, de longs cris, des sirènes, puis un brombissement d'abord feutré qui devient vite assourdissant. Un hélicoptère vient se prendre les pieds dans la toile et dans un crépitant désordre d'étincelles, tout se précipite jusqu'aux inévitables fracas successifs de l'écrasement, puis de l'explosion. Espérant échapper aux éclats qui volent en tous sens, je me couche en fœtus sur le contreplaqué dont la peinture qui s'écaille pique un peu la peau de ma joue. Les yeux fermés, je ne sais pas combien de temps s'écoule. Le calme revenu, je me déplie sans hâte. Le jour s'est relevé sur les dégâts fumants. Sorti de nulle part, une femme inconnue s'est blottie contre moi, son front sur ma poitrine. Mes bras, très lentement, l'enlacent. Et tandis que je scrute un ciel rayé de mort à perte de vue, ses larmes de silence imbibent ma chemise. Ce matin, sans comprendre vraiment ni comment ni pourquoi, je sais que l'homme qui s'éveille dans mon lit s'est rapproché d'un pas de celui qu'il devient. Il devient intenable de continuer à vivre ainsi, comme si tout l'amour du monde, même le tien, pouvait suffire à conjurer en moi cette soif inextinguible et viscérale de partir seul, de disparaître au bout du champ avec mon baluchon. Tu sais depuis toujours combien cette image me hante, et tu savais aussi qu'un jour ou l'autre elle viendrait à bout de nous deux. Tu le savais, mon amour, même quand, en m'évertuant à te rassurer, je tentais désespérément de me convaincre. C'est aujourd'hui que par ma main, notre refuge s'effondre. Et je ne sais toujours pas si c'est du courage ou de la lâcheté. Fini ma main dans tes cheveux. Fini nos matins de pure joie. Fini l'euphorie magique de nos danses du soir. Fini mes fugues répétées au cœur des brouillards glauques. Fini tes inquiétudes rongeuses d'articulation. Fini tes ruades soudaines et mes discours fastidieux. Fini nos malentendus tragiques et les sublimes extases de nos réconciliations. Pourtant, je te le jure, j'ai voulu, j'ai lutté pour que respire cet espace
où j'eusse pu à la fois vivre libre et t'aimer. Merci beaucoup Vincent. On applaudit très fort, mesdames et messieurs. Avant de passer au prochain invité, je vais vous lire un poème de